CoTU in 24 hours total shutdown. Jan nilhah jan kima pat a ina kou u chu. Tunin sun nilhum in jong lolhing tah in Kangpokpi District sunga nute hapanna jal in tuni chan gei in ichelha uvin, hiche hi uvin ahi, inam u gentheina ho, kana ho, sentiment pupuma lungkhat thakhat a pan ilau uve ti hi min a mu thei ahi jeh in, tunia hiche shutdown a panla jouse chunga CoTU thalheng in kipa thu akisei in, chuchung chon in tunia bandh bol ho don le neh ding hin ngaito a, amin cheh in sei hih jongleng, sopi ho jouse nachung uva kipa thu sei jou lou ahung kiphong kit in ahi. Chuteng le tuni bandh chungchang a hin kah lah a lunglhai louna ahilou le lunghan thangtom sodohna tamtah jong aumin, hijongle hiche ho hi ipohnat jeh uva, chuteng le isopiu, ithisan u, kho le veng kihal lhah ipohnat jeh uva chu, i sentiment u kicontrol jou louva, lamkai thusei jong ngailou louva pan ilah nau jong aumin, hiche ho jouse jong akihethem in, chuteng le lamkai jin jong aphat dungjuiya thil hin kisei ho mipin ingai uva, tunia hi kina le hela, thilse soh le hela ichelhah pau hi Pathen thangvah jong aumin, chuteng le ikilungkhat nau jong avetsah jeh in kipa thu avel in akiphong kit in, tunia ipi jeh a sudden tah a, ahilou le aphat lhing louva i shutdown hi call off kibol ham ti hi mi tamtah ilungdon diu ahin. Hiche hi ipi jeh ham tile, janhi in UNC makaina in Naga CSO ho, chuteng le MLA teniu, Diphu Gangmei le Awangbow Newmai, amani jong ahung jaovin, ahin amani hi state government representative hina a jao hilouvin, as a tribal leaders khat hina a UNC nung ahin jui maimai lhon ahin, kihouna ho jouse hi abul kiphut pan ahin, janhi chun UNC in jong tuchunga Kamson group thilse bol ho jouse hi keihon mo kapoh dingu, thil jouse hi communal a chedoh louva, nam teni Kuki le Naga thu a che louva, hiche thilse bol ho chunga hi nasatah a keihon jong pan kahin lah uva, government side hen lang, ipi lam hijongle keihon nasatah a pan kahin lah diu ti amahon assurance apeh dungjui uva chu janhi eiho apex body Kuki Inpi Manipur chutoh amani hin initiative ahin lah dinga ngansena kinei ahin. Ahi jeng vanga chu 24 hours total shutdown hi ana kiche jom jingpi in, ahin muntina request government side hen lang, chuteng le sopi Naga leader ho a kona appeal ahung kimu dungjuiya chu, chuteng le janhi a Kuki Inpi Manipur le UNC in nasatah a tuchung K. Songlung Part 2 kho kihal lhahna chunga hi justice hung dohna dinga pan nasatah a alah lhon ding tahsanna jal a hi, hiche shutdown hi aphat lhing louva kiladoh ahin, mipite ho jousen jong hiche pa hi ihet them uva, khonung le sopi Naga te toh ikah u i relationship u jong keh lou ding, idoi itup u jong imolso diu, hiche ho jouse hi chingthei tah a lamkai chengin hin kive toh chetna thil hi kibol ahi jeh in, ina hetthem dingu, lamkai i oimo lou dingu, thil jouse hi aphatna dinga kibol ahi tia hi ilah soh kei diuvin jong temna ahung kinei in ahi. Chuteng le hiche tunia shutdown ibolna chung uva khat le khat kihetkhelna jong um inte, khat le khat kinahna jong um inte. Hiche ho jouse jong hi tunia shutdown akichai toh kilhon a ilunghan nau, ahilou le ithangtom nau khat le khat kikah a kihetkhelna ho jouse hi forgive and forget inei uva, ikicham diuvin jong achaina kei in temna taona CoTU thalheng in kahin nei in ahi, kakipah e.